আমি বাংলাদেশে রূপ দেখেছি ভাই, আমার বিচ্ছ দেখার কোনো ইচ্ছা নাই। অরিল গান থেপানাय तामनि बागै थेपाकना नरगाबो नोटिस देखायनि क्या अरिल जे मोसाय दंनाय हायके बा परफॉर्मेंस खालाय दंनाय आबो सिनि तिप्रा सारकनो बेलेखिनो सिनिजाक नरक जतन बरनो सिनि बान्या आबि देबरमा संबाय र शर्ट फिल्म लखलायनाय बरकनो इंस्टाग्राम रग आं फलो खाजक दङ हायपनो माने तामबो मुंखां पगै दंखा tabung na eketi Simon Lia norok manai dongkang ge comment kai sana tabuk di kogun kha ti prasa bosong ne buri rok no kubuni dofa be kajeng mani nugui asikeno mane sin ti prasa rok saja gya nangkha tabuk chini ti prasa buri rok no sarikani masama rok phano nugui manlia thiku tukjak bai on bagini bori lo ogan thepai mari kana neya wansugu nokle tam wansu comment khane tabuk di kubuni haste rok ne hanyo chin ti prabo khorok se eke khorok sano turul khele mani thaglaya amo social media o kasaoine phayo amo haikeno sini khoroktor samma kereng artis sini sini jak tongnai bokho Elizabeth koloibo amo haikeno trul khlaijaka biniya shiurin kanijak khlai khoroksa yagrom jakhe pusima bai omono nogo bui trul khlailekha bino photono nogo khoroksa bini friend no bono kaisa comment khlaikya tam bai nenga chukdo phono hamjago hwnkai ba tam gui kubuni do phone sala bai engage khlai chini tipra sorok ni main problem kaisa omono kaisa sik kujogo kakhe no buni do phane chala bai kaijago tamchini tibra sasala rokhai lekha pora ganang no kri khada nei bono reply rikha burisi khne hinjago hunke ba nei tar mane chinti prasarok nge bono burisi khne basio amo haida nei bo sanne nakhya mono saimiya phia ba photo hunke chlani makhang no de ge bukung kolok de bukung bara de amo bahai nugi buyom haike sai dong amono ang saimanya phia babo kubangma borok ni comment no reply rikha ang engage khlaijang mona angi saimia buke bahai ke amo haike turul khlailai tong nijini do phone buri rong no kubuni do phabe kajang nale kiri jago haipono nijini do phone buri rong no sitaisa turul khlailai amo haike dunam khlai tong layu neibo jol jakha belaike hingge phaji tabuk te kese video ni sanamnai o video ni bisingti botam message channel musung khana abunor jotne bujina harima khana chinti prasarok ngake reels namlayo salpaike superstar mosalayo kubuni do phone buri rok ngake kaham ke saktari porilayo desni bumung no kojogo tisao tei thungma jagao bo thungei middle rok tu bui phayo omo hairong no bo sanane naimani ngkana khabuni takte busung no letam wansuk reel rok banok mani video rok banok mani abo sayada ngna tamu hunke tabule social media ni jugba tabu social media tibo mane kisa kisa income rok bo khaimano pori tipano amo hairok reel rok banok gei tam wansung no comment khaini tapukdi reel video banok nai chinti prasa simiya kubuni do phone borok te bo banok layo kubuni do phone borok banok masak chini tipra sarok banok nai sikirei 0.1% no phano thangyan thangklaiya na ne ang khaklayo pore tutino rilok sanam bai baksa baksa sin mungmani tongo tei Instagram o kubangma follower hangang ke advertisement rok bomano hangke omo hakino pore tutiro baksa baksa income rok khai tongnai tongo gomono tuyang sama sayang abono saimeya abo norni thanang yakari rinai norok bahai nangjak norok comment kai sana tapukdi sung chajak phono chajaya phono tamba dunia se omo haike cholui tongo haipono tam wansok don bukhani kogro no comment kai sana tapukdi Noro video no nugin buji makhala chinti prasa buri rok siminda reel ni bagai kobor khaboni ta hukte bukson belakine viral ng tongo nugja kha ononto debor mano tewaisa MDC ononto debor maya behi ononto se phola kathani mungbai soitani kam khani ononto bini Facebook post bota min sikya norok joto nugbai khena nugi hankeba nainai di ani Facebook ni buri rok no ang kaisa kok sana musungu norok ani kok nanai jasadi kepo angbai tongna da musung khani inbox ti text khlaidi 5 lakh rang manai tai iPhone manai tai scooty manai rangsak ni sen 30k jat manai agortla nokbara free rwnai tei Tesla camera manai kebo nana musung tongkhe inbox ti text khlaidi omo hai hine post khlaijak amo belel khena viral ngui tongo hangga bo sen khai mangka ke samno sen khai Robindra Deborma sonong si bo sen khlayo abo Robindra Deborma bo Robindra Deborma angkha saimiyang toka Robindra Deborma dangi toka bo bayang training jagya
Omon bagi bin Facebook ko habi nai nai mani bin profile log rijak omon bagi ang saime angi tongkha em Robindra Deborma dan khabo phiaba notice khaijana ko khanga ke omo se tumungno omo Robindra Deborma em ngi tongkha ke bole buri rongno se omo haike bo post khlaimani hanga ke Robindra Deborma no to bo sen khanyani ko gya tamo ke fake account khologi de bin mungi omo haike putro khlai tongkha saimanya hai ke ba bui bai de hack rok khaijaka bin account omo bo saime angi tokha phiaba belekhine viral ngi tongma nukjakha opus khabani dakute buso norle tamo wansuk bo phanangai mano kono guarantee kre abuni sagango se bo bin private photo rongno bo social media o share khaimano hunga ge amo bo share pan khai tongmano bin bokhrogo bu thaima kapai tanga ke bo am hake pan khai tongmano kono saimanya fake ni bo